Veteranus atuál deputadu David Dias Mandati la satisfás ho diskursu Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23. Deputadu husi bankada Fretilin, Mandati hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23 iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira ne'e. Mandati kestiona diskursu Prezidente Repúblika ne'e la akomodativu no konsidera sadik fali lideransa sira ne'ebé la partisipa iha serimónia nasionál ne'e. Deputadu Mandati hato'o preokupasaun ne'e liga ho diskursu Xefe Estadu ne'ebé dehan lideransa barak mak la partisipa iha komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23 ne'e. Ema barak ohin la mai partisipa, loos duni. Agora, ohin ne'e halo diskursu ne'e mós la'ós akomodativu. Prezidente ninia diskursu la'ós akomodativu. Sadik malu, sukit malu, ne'e duni mak. Sorte be ema la mai, ema mai karik, piór liután. Ida ne'e iha, mas buka malu halo diálogu. Ita tenke diálogu ba malu. Para buka hakikat yang paling hakiki dari perbedaan itu sendiri para dezenvolve ita-nia rai. Ita-nia povu ne'e terus ona, labele halo terus tan. Ne'e la loos. Oin seluk ne'e oinsá. Ita ko'alia kona-ba rekonsiliasaun ho ema sorin. Maibé ita la ko'alia kona-ba oinsá la ita tuur hamutuk para dezenvolve rai ne'e. Diálogu ne'e oinsá. Ko'alia fali mak rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ne'e mós la iha ne'e. Diskursu ohin ne'e. Tuir nia, diferensa hanoin no polítika ne'e normál, maibé presiza buka malu para halo diálogu hodi dezenvolve Timor-Leste, tanba povu terus liu ona no labele halo sira terus tan. Nia dehan, Horta iha nia diskursu mensiona kona-ba rekonsiliasaun ho Indonézia, maibé la ko'alia kona-ba oinsá mak lideransa sira bele tuur hamutuk para dezenvolve rai ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.